Assalamu alaikum wa tablighul amana tabligho tungu molu kal kon don kala hanbe karotul tanin nana rajabo anin karotul folo april karon ka wala la fala nyon sama ko no tafsir to suratu baqara ayatan shay anin kon don jam ala dalo kama ko la ko na ala ne ma jam fo be kafiro li wa kafiru al yahudi al milyalan ko bin kilana sallallahu alaihi wasallam ya man kudo belon e balanta ma kafirin mawtumo be sondi amal janna minala anarin ko la bila man tarela shiyo ko e balanta ala ko kafiru la moyti ala ko bi sama kamo je wiada bak ashtarawu wala falindiroke ashtarawu ya wafiroke yasandiroke bi hizam anfusahum iniyol ye niyo nin ko min falin ko min kafiri ya nyanga manganni wala fo muhammad ko e burga to nyaay ke ni wala wala me ni wala foto nya sabati fo ben ni wala la foto nya nye burka ibe burka la to nya be lankina mala ko abu jahal burka la nyamin akwano lankina mala to nya lankina mala wo ko la ta beti nyata ala bola ke nin naful be bulu ko dula kunna ila naful be kasara kullu ladina kafaru satuqlabuna kullu ladina kafaru satuqlabuna tusarun ila jahannama wa bisal mihan wala alladhi alquran ayado alako mol milyalan ko innal ladina kafaru yunfikuna amwalahum liyasuddu an sabilillahi mol mil kafiriyata e kila nafulo dépenser pour que mol murundi alquran dino silama pour que dino nyemfa fasa yunfikuna ha thumma tughlabuna thumma yuhsharuna e thumma takuna li hasratan thumma yughlabuna walladina kafaru ila nar jahannam bisal mihad wala koma alquran afu nyamin alako mol milyalan ko ibalanta alama kafirol la moti ibel nafulo dépenser la pour que alquran dino nyem ka burga ibela londo bur dépenser la dem londo tamna pour que dino nyem tarisi lo ka burga ibela sambo yus la pour que dino nyem burga ibo kala la fasa yunfikuna ha thumma takunu alayhim hasara ako be ne lamon inake nimisati hanin duniya je man tuba man ge nimisati wa in min ahli alkitab illa la yu'minuna bihi qabla mawtihi nen jalal ya wato min nabu futalima ye nimisa ye tubi otumo tubo te na fala na'udhu billahi min dalika woto be fantanga wa sifama ngabula shilo noma min musila sobede alako ibo fango je wala bake ye niyo wafi minnade ibe niyo wafi wala yena halaki yeta jahannam an yakfuru yeni wa fi na puru ka kafiriya bima fa'ala anzalallahu alayhi min jindinan bagyan hasidiya kamadron kaman bonna siya kono bagyan yanda kamadron nyindinin korso bagyan fiskantiya kamadron ndalla jongunna golla moyndi bagyan yanda konan dia kama na koron la moy koman golla mo nyildi bagyan yanda dia kama mal nyil gefam alay kallan ga hanyata ko min fa be nyaato alay di wala eje hasidiya kama abe bagyan am yahsuduna an-nas ala ma atahum Allah min fadlihi faqad atayna ala ibrahim al-kitaba wal hikma wa ataynahum mulkan aziman ayunazzil Allah bayin alayjin an konyin gamako yunazzil Allah alayjin diroke min fadlihi ala fonnin shiriya ala ne mo wal wahayoti alquran wahayo min gana kabana sanlo ala fishman diado non ko innal fadla bi yadillahi yutihi man yasha ala man mokan yashau min diatai alayo fishman diadi mola min diatai comme londo be nyamina fishman da fo fishman da ko londo warta beti ala alona Allahu a'lam haythu yaj'al risalatahu ala alona bala londo kel damin abala min kila ya moti ala buga mistake la yadulu rabbi wala yansa anyanda tal damin ake damin do anyanda kala wolto wala niyo mario yo jawiya yo hasidia e mantra ma ibe alal noma alal landirnya e ko wala man betia shay hasidu ibe alal kala kam wala nanni al yahudiyal alal ni be ku yada bala bidiya wala kila no sallallahu alaihi wasallam ko ka hasidia amam bon nasir alaman mokan yasha min diata kalfi man diaji ndi moga min diata mi ibadihi ala jongol kono ala buga mo nyaako kono jibe ni diata nyi mbaka ala ka wala ke buga mo shawra nyaat mbagina kala ediaji nyaadi ali nyi jibe mfeba ala ngakete min diata te dron abe wala kala faba'u wal muruta ibni tardanu dino kono le iboda je saunda kafir ya kono faba'u imuruta iboda kando kono itala filo kono faba'u wal tadda kitab kan kiya kono iboda je itala filo jahiliya kono bi ghadabin ini muna boda je jusubo ala kamfa jusubo ala ghadabin jusubo be daru jusubo kan annabi mo la kamfa jusubo be darakan be ghadabin ala ghadabin enu jusubo boda je fon niyo be torani niyo be kuyari kadi nyimman bon na kabilo kono ala ghadab kafri nyimma ko ala fana be kamfari kamal
ala be jusbori ko e fon be kam vari fan kamma ala be jusbori kam ini halako boto walil kafirina abe kafiroli e adabun yangangato be yenne muhinun na ga dakal kafandi yandir lati yangangato ka mo kafandi ala ka mo do yandilele nyamala mu usulubu nyimma do lati bayano ka be yangangato ka kafandi alo shemmenne yangangato la isnadul fa'ili ila sababihi ka baro ka sababu ta ka baro sugindi wala mo ka semmendi wala ko wala kake wotuma ta alam kelati bari yang nyinimu sababoti neme ndina yang ngalo kon don wala ka sababoti fakka fata afuta abaraganda yata atati nyato wa idha qila lahum ni ko al yahudi yode ko aminu altawandi bima fa'ala anzala Allah alayhi min jindi walam alquran woti muhammad kan hanna mangalla sidi balal yalon to nyalamo qalu ikafala ko nu'min ndel beto wondila nu'min beto wondila bima fa'ala unzila yamin jindi alayna ndel kam nakida bon belal wallahi yahudi al kolfo nda belal wallahi alku tawrata wala ko tonya wa yakfuruna ala ko kana kafiriya bima fa'ala wara'ahu min bokom naman ko kitabo de ko malla fen bal zahiru de kafa belal walla wala la wul yala modi malla wa fa'ala kadi ni belal wo tawrata kitabo nyin belal muhammad sallallahu alaihi wasallam ban tawrata muhammad la kuma ko bije tawrata alquran la kuma la bije bari balanta la wo tawrata fa jatol kadi ni balanta kidariya modol e balanta kidariya moto malba ni balanta kitabo kilima min bodna santo don e balanta sankono kitabul mum belam alni atrago zahiru de kafa belalin na kitabul la min membul metamala wala bari yefani e banda tamaka wala ni ade betamaka wala no doni be benna e be bulala kilal no sallallahu alaihi wasallam kila ko sallallahu alaihi wasallam hannin nim musa la bende jamani kilno fala yasahu illa ayatbani fam bende yir wala fam bende be jala bulu fa bulanda kila bano sallallahu alaihi wasallam wa ana alai ba fo dia bangala su ko dako walau asaluhum laqu lakanu bihi wa bima atahum mu'minin wala kila ya mol force dia ku ya nin kila bende men jamano fe fa bulano mo dron wa huwa wa kidabo min kila nanate kan wa huwa wa kidabo min kil ala ya jindi kila ga al haqq wala tonya sabati musaddiqa wa gal tonya ndirlan nati lima fa'ala ma'ahum min be fe en min be bulu ana be shibagini qul muhammad la daji go jawdo fa ko fale mamuna kamma nadra gal bela ala kitabu la ala faale no ko kitabu allo kitabu kono annabi mol min ala min tek musa janni muhammad bin ala sallallahu alaihi wasallam alban nabi jamal sudla munati na fali mamuna sabula taqtuluna anbiya allah alba ala nabi mol sankola alba ala nabi mol faala min qabl janni biru basila min qabl janni alqur'anu nyimminala in kuntum shartinal gida mu'minin to wondira nin to nyafo la alba to nyala kan ma ala nabi mo to mal mil tambel mal gefa nal dal ko galam baadi wala kan ali yahudi annabi jamal faade aldaji go jewi al yahudi wala qad ja'akum musa bun imran dal kanne bil bayyinati dalil ko yoluti ni muji jatolu muji jatu ko to milan ko ale ki ideala an akidabo fa natal ko min tawrata thumma takhajtum al ajla wa qala anna turalin badu maluti thumma be qala takhajtum ale mutaro al ajla turalun de ale ga marioti alla kano qala baalto firawna halakira alnya bala bilal tambi no alko musa ko aji allana ilahan kama lahum aliha bilal nyaye molje yakifuna ala asnami lahum walbe jalam bado ga musa ko jalam gan dul fana ko min ndol ni la jalam be nyamen al musa tara mi qado janna min adon samiri yal filandi ala turan ke maliti min ba'dihi musa ta ko la mi qado to wa antum wa tumadal zalimuna alke tufan to nyindilal allo mu kuriya ku ba to jindir bala modi manso mi yalki sindi shan ko musa fa nyamin inna haula mutabarrama hum fihi wa batil ma kanu ya'mal shan yalki sindi janyil be min kan do defen boler adina na fo to yani ko we yani kalam baliya kam kunin baliya ni kalam baliya ko e yalla na ilahan kabalahu alha wa id al yahud la daji ko jawodo ko rek al ko shitumo mira altumo mira akhadna ngamutaroke mithaqakum adal al yahudilu alla lahi do lahi do kolon min be nyamari nan ko kalol nyam mithaq lahi do miyan ko biri batala abenen kalba ahadu lahi do don kaloman tammi bal mithaq do shay lahi do ni kalol nyamida warafana ngakko tandiroke warafana ngacikandiroke warafana ngawulindiroke fawqa malikum santo tura turishina konkola ngale dia ko ya albe nyin kitabo tawrala kitabo alba mutala dia kuya
forcé kon dambi dal nyamen ngam men faal bol kala ndala Allah khuduma ngalal fa muta atainakum ngam min dialula bi quwwatin shanna mashammante wala min bela jimirin barol bi quwwatin symbol ko kita dino ni mo symbol ay dino mo symbol dino buka jewol ni be nyabela ka pour yamre symbol wala mun da ka balan di bakel bi quwwatin shanna mo la symbante ala min bela jimirin barol sonne mo tara kan don aka sonne mo fana na tara kan wala man ibe tara la jimla akwol barol la kitabo ni amo he al kwano mutabakel wala mati wasma'u ngo alila moy ni ala annabi mo be kuma alila moy nalal nal be kuma alila moy nimmo be to nyafo la alila moy qalu al yahudi ko sami'na nga moy la de ite ala yemen fonni kay yamar nyim bela wa asayna bar ngela yamaro kutal اليهودي اللي داجي وجبات اليهودي اللي فاسقيات اليهودي اللي تنياتا اليهودي اللي تاتنياتا اليهودي اللي نيادون على الفوق عليكم غامويل دي بان تاكل نيلاكم موم نتاكل يالا على بلا فاباتا ني غام ني ابليس ني على كو يندنا يولا على ابليس جندنا غامويل يمن فو بان تاكل واشربوا على كو ينياميروكي في قلوبهم يسون نمول اجلا تورانو كانو wala jakaside sonne mol woji malam da wuyete sonne mol kon yalo nin jiyo ni adunda fon kon la ka bela lok hanne jiyo ke balo bala jiyo ko dum balo tiyo mu bela kon na adunda yu son yamin fana akadun sonne mo balo dawla ni jiyo ngende du fralaje akadun abela kon bidon waka dum dula mu me beto akodo ije nyamiro ke o shiribu ye nyam bar yaminne shan turan non kan woni akamada ni amin man ni gol me ka fon akamada yamin giol la dunde sonne mo kono sha sonne mo wajiyo ka kufaru ga nyamin na kanonye sonne mo be mura wala nyama dunde sonne mo dula mu me bento o shiribu ye nyamiro ken fi qulubihim sonne mo la ajla turannu kanola bi kufrihim ila kafir ya sabula kafir ya wala ke sababu ni foturannu kanon dunde sonne mo kono yuhibbunahum ka hubbillah walladhina amanu ashaddu hubban lillah imam misil maken do fana no fana bulal ala no ala kanu ko dum wona sonde ma ko wala nyama ko buga nyambo ko buga hakilo bonda no do ko buga piwone na man ko ala damman so fe bulal min no ma don sha wala son kanu kata fayde sonde mo be kufar qul muhammad bangi afo ko bi sama fe mo jewi ada bake ya amurukum akali ya mar bihi ko minna imanukum alal limaniya ya amurukum imanukum alal limaniya kali ya mari bihi ko minna alga ko min balden alga fa ko ndel muslimo le limaniya mo mundi woto ha alla nyin limaniya shiva nyinde kuma jaw bala modi e man dal limaniya kande barta hakumo mo nyinde don wala mo nyinde balal kal mo limaniya moldi ta hakumo wala mo yekuma mo e kula mi alon go fa muda minti misal fe molla yotro e allo usaso aba yoti kan da mamta lari ala usajal alla afan aba yoti kan mamta lari ala fa yala de Allah morba aba yoti kannade allo annabi ma aba yoti kannade atamantal larin walla silam tuluntuno ma ta hakumo moya famuda mindi ede wona go allo mo ko imam firawna nana molji e ka fa nabi la ya ayyuhar rasul ede ki lari ammo yani mantal be ta hakumol annabi la shiwa bila mole ka fa innaka la andal halimur rashid ka fi ala don e bayidul hakilo diata ede la mo kanna modi ede ka taku bare fele ka kuma kin ma fa tahakumo ya amurukum imanukum bi sama fa jawiyada ya amurukum imanukum alal iman ya kali amari bihi fa min in kuntum sartinal kida mu'minina to wondilade bare alman ko to wondilade wayatuna albanyen ko be fala wala la fala nyam fala loja fo wala la sabanyo sibon inshallah alman faamu ndila na dino alman faamu ndila tafsir wala alman faamu ndila wala dal mume bela faamu nya nyimala ngam fo jetu nya nyama alma barajo di sabatila mam min fo guje alma la ya junu bo ka farnya o ma dalika lillahi bi allahumma salli ala sayyidina muhammad sallallahu